Primeiru-Ministru konsidera Kuba iha sentidu solidariedade no amizade ba Timor-Leste to'o ohin loron. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sai oradór ba semináriu saudasaun aniversáriu loron moris líder istóriku Ernesto Che Guevara iha Embaixada Kuba, sábadu semana ne'e. Nune'e xefe governu haktuir Kuba iha sentidu solidariedade no amizade ba Timor-Leste metin tebes dezde uluk to'o ohin loron. Iha biban ne'e mós Xanana Gusmão haktuir istória luta Timor-Leste nian ne'ebé hetan mós inspirasaun husi luta libertasaun Kuba, lidera husi Ernesto Che Guevara. Nune'e mós hafoin Timor-Leste restaura nia independénsia, Kuba kontinua fó apoiu ba Timor-Leste liuhusi oferese bolsa estudu ba timoroan sira iha área medisina, no mós apoiu sira seluk tan. Ita hotu hatene katak rai barak hetan ukun-an depois de halo funu hasoru kolonializmu, imperializmu. Kuba mós, Kuba la'ós moris mai hetan kedas ukun-an. Hanesan rai barak tebetebes iha Áfrika, iha Amérika Latina, iha ne'ebé-ne'ebé, Ázia mós. Ne'ebé, ohin, loron moris Ernesto Che Guevara nian. Hodi ne'e maka atu presta omenajen ba Che Guevara, maka embaixadora konvida mai atu hamutuk ho la'ós de'it médikus kubanus sira ne'e, maibé mós estudantes timorenses, balun estuda medisina, balun estuda desportu, hodi selebra hamutuk. Selebra hamutuk tanba se ita ohin loron ita iha kooperasaun di'ak tebetebes husi Kuba, haruka nia médiku sira mai ne'e. Kooperasaun di'ak liu, treina ita-nia joven sira, loke eskola ba sira hanorin, iha Kuba rasik mós. Ita bá iha espíritu de solidariedade, jenerozidade ne'ebé Kuba fó mai ita, ita mós mai partisipa, ne'ebé ha'u mai partisipa hamutuk ho embaixadora, ho embaixadora angolanu ne'e, mai partisipa, konta istória kona-ba funu iha Kuba i papél Che Guevara nian iha ne'ebá. Nune'e embaixadór Kuba iha Timor-Leste agradese ba prezensa xefe governu nian, no fiar katak ho Primeiru-Ministru nia hanoin sira ne'ebé partilla bele tulun joven sira hodi moris iha solidariedade no amizade. Es un ejemplo de hermandad, un ejemplo de humanismo y sobre todo para la joven generación timorense es un ejemplo del que tienen que aprender y del que tienen que beber de sus conocimientos y experiencia. Ernesto Che Guevara moris iha loron 14 fulan Juñu, tinan 1928, no husik iis iha fulan Outubru, tinan 1967, hanesan revolusionáriu marxista arjentinu, médiku, eskritór, líder gerrilleiru, diplomata no teóriku militár. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.